Bheil thu idir gu math, Sam? Le Amy Hest. A-muigh 's e oidhche dhubh dhorcha a bh' ann. San taigh bheag gheal, bha Mamaidh Mathan a' cur Sam a chadal. Dhùin i an leabhar agus shèid iad air a' choinneal gus an deach i às. "Pòg mus caidil thu, Sam," thuirt Mamaidh Mathan, agus chuir i a phlaide dhearg mu thimcheall. Ach 's ann a chuala i casad. Agus bha Sam an sin na leth-shuidhe a' coimhead bochd agus tùrsach sa leabaidh. 'S esan Bròinean Beag a bha a' casadaich. Thug Mamaidh Mathan cuddle mòr dha Sam. Thog i Sam a-steach thuice fhèin. "Bheil thu idir gu math, Sam?" Chrath Sam a cheann. Sam bochd. Thug Mamaidh Mathan cuddle mòr eile dha agus phòg i a phluic bheag bhlàth. "Tha casadaich ort," ars ise, agus rinn i às sìos an staidhre agus suas air ais le botal ìochdainn. "Fosgail mòr, Sam," thuirt Mamaidh Mathan. Chrath Sam a cheann. "Blas grànda," ars esan. "Abair sin," arsa Mamaidh Mathan. "Feumaidh tu bhith làidir." Chuir Sam a phlaide mu cheann. "Chan eil casadaich orm ann." "Feuch a-rithist, Sam," arsa Mamaidh Mathan. Thug Sam a phlaide bho cheann. Dh'fhosgail e, agus an uair sin dhùin e a bheul gu math teann. Bha an spàin ro mhòr. "Ro mhòr," arsa Sam. "Nì thu a' chùis," thuirt Mamaidh Mathan. "Tha deagh fhios agam gun dèan." Dh'fhosgail Sam a bheul agus dhùin e air ais e gu math teann. Bha an spàin ro mhòr agus bha cus ìochdainn innte. "Fada cus," thuirt Sam. Chaidh Mamaidh Mathan chun na h-uinneig agus sheall i a-mach. Bha an reothadh ann. "Chan fhada gus an dèan i sneachd," thuirt i. "Fosgail mòr, Sam, agus an uair sin thèid sinn sìos an staidhre agus feitheamh sinn ris an t-sneachd." Sneachd? Dh'fhosgail Sam a bheul mòr. An uair sin buileach mòr. Bha e a' plùbraich 's a' plabraich. Chuir e drèin air agus sìos leis an ìochdainn. "Mathan beag còir, Sam," ars esan. Thàinig Mamaidh Mathan agus Sam sìos an staidhre air làmhan a chèile. Bha esan le gùn gorm air agus bha na slippers aige gorm cuideachd. Las iad teine beag sa chidsin agus an uair sin rinn iad poit teatha. Chuir Mamaidh Mathan mil dhan teatha agus abair gun robh sin càilear. Dh'fhairich Sam a' mhil bhlàth a' dol sìos na bhroilleach. Às dèidh na teatha, shuidh iad san t-sèithear mhòr phurpaidh ri taobh na h-uinneig, a' feitheamh an t-sneachd. Dh'inns Mamaidh Mathan stòiridh mu mhathan beag air an robh Sam. Chòrd an stòiridh ri Sam agus dh'inns i a-rithist i. Ars an casad an ceann gach greis. Leig Sam e fhèin air ais air mionach bog a mhàthar. Bha an teine fhathast air agus bha an cidsin blàth. Fad na h-oidhche, shuidh Mamaidh Mathan agus Sam san t-sèithear mhòr phurpaidh a' feitheamh. Agus mu dheireadh thall, thòisich e a' cur.